Таштып аймаандағы Чылынығдаң Чанайлар аалынзар паза Хара чолзар парчатхан чолның пӱдірии илееде тусха сӧӧ тартыл парған. Пасталған тоғыстар 2013 чылдох. 5 чыл аразына чонның 15 километрҷе узуны тимнел парған. Ол санда ӱс тахта пӱдірілген паза чол алтына нинҷе-нинҷе труба салылған. Пылтыр тоғыс апарылбаан. Пӱӱл тізең 28 миллион салковай позыдылған. Аның улуғ чардығы республика бюджедінең. Ол ахча Хакасияның Ырыха паза Кічіг Ікі аалынзар чол тимнел парарға кирек. Прай 7 километр 100 метр чолны пӱдірібізерге халды. Ол чахығны толдырча Таштыптағы ДРСУ-ның тоғынҷылары. Ол чоллары маңат чол олардың. Хара чолдағы кізілерге кирек чол тіп сағынчам мин ол. Магазин чоғыл тіпчелер, чайғызын чоллары чох полча олардың. Сыхчаң оңдай чоғыл аннахтаң. А ол аалдар хысхызын на чол асых полча. Ибіре Ағбан суғ кизіре, суғ тупырды. Чанайлар аалынзар, Хара чолзар автомобильліг хысхыда ла чидер оңдай полған. Че халғанҷы чылларда пус чолын итпинчелер. Орындағы чон Ағбан суғны ідӧк ле кизедір, пусча. Чыл ибіре тізең тимір чолҷа аалдаң сыхчалар. Амды чол пӱдірілчеткені аал чуртағҷыларының кӧп сурығларын пӧгер. Че полған на машина анынҷа ирт полбасха тӧӧй. Иң сидік полар наңмырлар паза хар чаап парған соонаң. Пу чол сынча парча, хайзы орыннары уғаа чіккем. Ідӧк тайға чирінҷе парчатхан чол илееде чирде кинетін айлан парыбысча. Амохтаң пілдістіг, автобус пу чолҷа чӧр полбас. Хаҷан-да пу аразар чон чистек миске соонҷа хаңаалығ читчең. Амды чол наачылал парғанда, тайғаның ис-пайын тирерге хонҷых ааллардаң, ідӧк пасха даа чирлердең чон кил парча. Пу чолза тарбаған саринзар меге килче чӧрерге, ну, хайди чоохтирға, часто арах піди килче меге чӧрерге. Чол анда мағат, минің машинам шестёрка, шап анда чӧрчес. Ничего, мағат чол арах андағ. Миске тирче. Анда миске тирерге чӧрчес, маллар кӧрерге, да, и пірееде чистек кӧрерге чӧрчес. Перевалға піс ещё читпес, анда мох пу соонда скоро парас анда кӧрерге. Хайдағ чол и вообще хайдағ обстановка анда кӧрерге надо пар килерге. Таштыптағы ДРСУ-ның тоғынҷылары Чылынығдаң